100%. Nilinaw ni House Appropriations Committee Chairman na sina Bicol Party List Representative Elizaldico na bakong pork barrel ang ayuda sa Kapusang Kita Program o AKAP. Sa entrevista kay Kong Zaldi sa programang At the Forefront, sinabi kay ning pagpapakaraot sa naman inikan oposisyon sa nasabing programa. Pagduduo niya 0% corruption o dainin anuman na korupsyon sa AKAP. Diretso daining napapaduman sa mga kwalipikadong benepisyaryo asin da ipigkakaputan kan mga kongresista. Sabi niya, ang Department of Social Welfare and Development ang direktang nagpapadalagan kay ni, asin iuman ang namimili nin mga kwalipikadong resipiyente. The concept itself is diretso para sa tao. Hindi siya katulad nung kay Napoles na gagawa ng NGO, binigay sa foundation, then kunwari bibili ng pang-grow sa isda, itatapon sa dagat. Yun, pang-livelihood ko, no? Pero hindi naman. Pero eto, cash assistant, diretso. Sinabi man ni Kong Zaldi na daing katotoohan ang mga huring-huding na last-minute insertion ini para sa 2025 budget. Ngani gamito na pambakalin boto sa maabot na local as in national election. Hulita dati ng kaiba ang AKAP maski sa budget kan nakaaging taon. Magiging may corruption dito. Hindi siya yung sinabi yung confidential, talagang tago. Ito, hindi ito, una-una, hindi hinahawakan ng congressman. Ang naghahawak nito, DSWD. Kung merong corruption ang social services, di dapat yung 4Ps that's already 15 years, successful in Brazil, directly targeted yan sa mahihirap. Pag ninakaw mo pa yung para sa mahihirap, bali, yung system nang may problema. Dugang pa niya kaipuhan nin suporta kan mga minimum wage earners asin an AKAP ang solusyon digdi na dapat dain ng God ipagkait. Mientras tanto kaining Disyembre 30 kan pirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang propwestong 2025 national budget.